Иашҭхәа иҟоу амашьына-технологиатә станциа Аҟәа араион аҿы инхо ауааԥсыра рымаҵ ауеит. Иааидкыланы араҟа 12 трактор ыҟоуп. Урҭ ацәаӷәаразы, аҵиаақәа рыхәшәтәразы уҳәа анхаҩцәа зыда ԥсыхәа рымам роуп. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа еиликаауан атехника адгьыл аус адулара иахьынӡазыхиоу. Араҟа изларҳәаз ала, астанциа уи аганахьала аиҵахара ҳәа акагьы амаӡам. Ааԥынтәи аусурақәа рзыҳәан МТС иахьатәи аамҭалаз ихиоуп, нас, ауаҩы дадҵаалар ацәаӷәарыма, нас, уи аганахь иаҭахыз аусурақәа зегьы аҵоуп, нас, техника еибыҭоуп, иахьазыҳәан быжь тракторк ҳамоуп ацәаӷәара амҩаԥгара азыҳәан. Ауаҩы ацәаӷәара азыҳәан ишәароуп 3200 мааҭ гектарк азы. Есышықәса, ишызбо ала, нас, статистика шцо ала, 100 гектарк раҟара ҳцәаӷәоит, нас, Аҟәа араион. Сынтәа, нас, макьана ҳәарак исцәуадаҩуп. Адгьыл ақәаарыхра знапы алаку Аҟәа араион анхаҩцәа ари астанциа иаҵанакуа атехника ацәаӷәаразы рхы иадырхәар рылшоит, уажәазы уи зегь рыла еиқәшәоуп. Ҳахьахьыбжаз ала имоу амаругақәа, атехника зегьы еиқәыршәаны иҟоуп. Проблема ҳәа егьыҟаӡам. Аамҭа анааилак анхацәа иааины адырра ҟарҵар, ианырҭаху, иахьырҭаху ихианы иҟоуп. Асельхозтехника ҳәа иҟоу, дара хозрасчет ҳаҟами, ари иҟаҵаны, аус уны, аԥара рҳаны, абылтәгьы аархәароуп, акахьыргьы дара рхала иҟарҵароуп. Ус ақыҭанхамҩа алшара ауазар, макьана абиуџьет сынтәатәи ишьархәӡам, аха иҟалозар иаҭахқәоу абри ирацәамкәан акы дазгәаҟуа акыр ҟалар, ацхыраақәа ҟалоит ҳәа ауп ишыздыруа. Гәдоуҭатәи амашьына-технологиатә станциа акәзар, араҟа атракторқәа рхыԥхьаӡара еиҳауп, урҭ 21 ыҟоуп. Ацәаӷәара иазку атехника амхқәа аус рыдулара иазыхиоуп. Арбагақәа ртәы ҳҳәозар, ҵыԥх уажәааны араион аҿы еиҳаны адгьылқәа цәаӷәан. Анхара ҳалагеижьҭеи шьҭа хымз ҵуан, аха макьана ҵыԥхтәи аасҭа сынтәа даараӡа еиҵуп алда анхара иалагаз ауаа. Ҵыԥхтәи аамҭазы анабжьы ахьаахҭагылоу 400 гектар инареиҳаны иаҳцәаӷәахьан. Абжьы сынтәа 50, 50 гектар ҳзымнеиӡацт. Арахь амшгьы иауӡом, арахь узыҵаауазаргьы, иаха уагьы ҳзааиӡом макьана, амала ҳтехника еиқәшәоуп, иахьа 21 ацыра, абра К-700 ҳәа иауп, аду ыҟоуп, 150-ка захьӡу, нас, ХТЗ убри ыҟоуп, егьи атракторқәеи 21, 21 и 2 ҳәа иҟоуп, урҭ хәба. Ҳаиқәшәоуп, изҭаху дааир, цхыраара азыҳәаны ианырҭахзаалакгьы амҩа иқәҳҵоит. Ҳгорючесть ҳамоуп, масла ҳамоуп, ҳтракторқәа иаҭаху ацәа иханарҭәаланы абжьы иахьатәи аамҭазы ааны ҳаиқәшәоуп. Гектарк аҿы ҵыԥх иҟаҵоуп арасценка иҳамоу сынтәагьы. 3000 мааҭ аԥара ҿыҭуа, абра капеикқәак агхоит акәымзар ацәаӷәаразы. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа астанциақәа рҿы иибаз азы аихшьаала ҟаиҵеит. Иахьа ҩымшоуп абри ааԥынтәи аусқәа рыҽшазыҟарҵаз амашьынатә технологиатә станциақәа абри аилкаара азыҳәан иахьа нас Гәдоуҭа, Аҟәа араион иуҳаҭааит. Иааидкыланы иуҳәозар, изыхиоуп аусурақәа, маҷк инаскьеит дара изларҳәо ала аусура абри, нас, амшқәа иҟара ихырҟьаны. Егьирахь, нас, аусура иалагар анхацәа рзоума, ҳпроектқәа рзоума, изыхиоуп. Иара убас Беслан Џьапуа даҭаан ибеит Лыхны аҳәаферма аартрахь азгәаҭо аҭыԥ. Араҟа аԥшәмацәа рхатә харџьала аусурақәа жәпакы мҩаԥыргахьеит, аха рынагӡаразы ацхыраара рҭахуп. Иҟаҳҵаз 20 миллион аҟынӡа ирыхҭны ҳцахьеит, аха иазхом, макьана иҵегьы ҳҭынҵатәуп, аус иадулатәуп, макьана имаҷымкәан. Уажәтәи аамҭазыҳәан шәусура гылоума, иаангыланы? Ааи, аха уажәтәи аамҭазыҳәан иаангыланы иҟоуп, ҩбаҟа шықәса иҳамаз ахҭнаҳҵеит, нас аамҭақәагьы хәыҷык ицәгьашәа иҟалан, егьин. Амругақәа рылацәажәозар, иаахәаны шәзышьҭои уажәазы? Иаахәаны иаҳзышьҭоу ахолодильникқәа ҳамоуп, афатә ахьаҳҵәахуа аҭыԥ, аконтейнерқәа ҭацәны игылоуп, урҭгьы ҳамоуп. Егьыс азыҳәан макьана уаҳа зегьы иҟаҵоуп, уаҳа егьҳамам. Ари зегьы, нас, иҟаҳҵаз Аԥсны аекономика ашьҭыхразоуп ҳазхаҿу, џьара иаахәаны иаамгаратәы Аԥсны иҳазхаша ҳәа, аха макьана иауам, ҳацхраап ҳәа ҳгәы иаанагоит, Аԥсны аҳәынҭқаргьы хәыҷык ҳаивагылашәа акы ҟаҳҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Ашьарақәа рааӡарахь азгәаҭо ахыбра аҩныҵҟа урҭ рхәы автоматикатә системала инеиуа еиҿкаауп. Афермаҿы ирааӡало аҳәақәа раахәара аус аҿы аԥшәмацәа афинанстә зҵаара аӡбараҿы адгылара рҭахуп. Иахьатәи абас инақәшәо технологиала иргылоуп, ижәбеит нас аҩныҵҟа ишыҟоу, ирааӡарц ирҭаху аҳәақәа, нас аҵысқәа раахәара азыҳәан ацхыраара рҭахуп. Абри ҳахәаԥшуеит, апроектк ҳарҭарагьы иахьынтә иаарго ишыҟало, нас аҩыза аҭагылазаашьа ҳаур, Урыстәылантәи иҳауа ацхыраароума, ҳара абри ҳбиуџьет аҟынтә иазгәаҭо ацхыраара убри аҟынтәиума, нас убас иҳаԥхьаӡоит ацхыраара рыҭатәуп ҳәа аусура иалагарц азыҳәан. Дара убас ргәы иҭоуп, уажәы аԥхьа азыҳәан иаархәарц, нас иара ашьарақәа аахәан егьин аԥхьа азыҳәан. Агьырахь иандухалак, нас дара рхатәы ашьарақәа роуртә еиԥш, нас еилыхра дара ишырҳәо еиԥш, ара алабораториа азгәаҭоуп, аветеринарцәа русура азгәаҭоуп, ажәакала, наплакы ишҳарҳәаз ала изыхиоуп аусура. Акы заҵәык уажәы азыҳәан излаархәо рымаӡам, уи 10 миллион аԥара аҭахуп. Анаҩс ақыҭанхамҩа аминистр Дәрыԥшь ақыҭаҿы ахурмеи егьырҭ ашәырқәа рырҩареи иахьазгәаҭо ахыбра даҭааит. Аԥшәма Даур Ҳалуашь иажәақәа рыла, аханатә ари ахыбра аҩы иазкны аҟаҵара азгәаҭан, аха нас апланқәа рҽырыԥсахит. Ара, нас, ажь лаҵаны иҳамоуп. Иара зыҟаҳҵаҵәҟьаз аҩы азы акәын, аҩыцра алхны аҩы иҭаҳтәо. Аха уи акәамаҵамақәа иаҵоу рацәоуп, уи ҳаламшыр ҟалап уажәы. 5 миллионк иахьа уажәраанӡа иақәырӡны иҟоуп. Ушьҭа, нас, иагу аҩныҵҟа алашарагьы наганы иҟоуп. Иагқәоу маҷуп, иҟауҵаратәы иҟоуп иаарласны. Ҩышықәса рыла иҟаҳҵаз ауп, сымч ахьынӡахәхоз иҟасҵеит, ушьҭа иахьынӡасылшо ҩык ҭины, убас ацхыраара ҳауазар, ахәырма рацәаны Дәрыԥшьаа иҳамоуп. Убри ирҩаны изыҟазҵо амыругақәа ҳамазар, ибзиахоит ҳәа агәаанагара сымоуп. Ашәыр ахьдырҩо аҭыԥ ҟалар, аԥшәма имацара изы акәымкәа, ауааԥсыра рзгьы ицхыраагӡахоит ҳәа азгәеиҭеит ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Абра хәба-фба қыҭа ирзеиԥшны ирацәаӡаны, нас, аалых рымоуп ақыҭанхамҩа иалҵуа еиҳарак ахәырма. Абри аҩыза ахыбра бзиа ахьыҟоу, нас, аҩыза агәаҳәа рымоуп еиҿыркаарц ахәырма ирҩаны аҟаҵара азыҳәан. Нас егьырҭгьы надкылан. Убри азыҳәан ҳара, нас, ҳшахәаԥшуа ала, даара изыманшәалоуп ахыбра, еиҳарак излагәаҳҭо ала, нас, сынтәа 5-6 нызқь тонна Гәдоуҭа иалҵны ицеит ахәырма, ус ибжьысыз рацәоуп, убри аҟарагьы абра ибжьысит. Абри зегьы ақыҭа, нас, анхацәа ирымоу абра иаарган иаларҵартә аҩыза аҭагылазаашьа ҳзыҟаҵозар, абри ҳапроектқәа рыла, Урыстәылантәи иаауа ацхыраарыла, ҳара, нас, ҳадгылоит, ԥсыхәа ахьынӡамоу, абизнес-план ҟаҵаны инаргартә, араион ахьӡала ҳзлацәажәоз усоуп. Идгылара ахәҭоуп ҳәа иаҳԥхьаӡоит, избан акәзар, ара ҩ-қыҭак инреиҳаны араион зегьы ирызхаша ҟалоит, ахәырма, аҵәа, алаҳа, атама, ирҩаны аҭира, аварениақәагьы абра зегьы рыҟаҵара азыҳәан. Ара ақыҭаҿы ҩ-қыҭак ахьеилахәу ауп, аусуцәагьы ара зегьы анхацәа ракәхоит, абри ҟаҵазар даара Аԥсны араион ауаа ирыхәоит ҳәа иаҳԥхьаӡоит. Иури Кәарцхиа иажәақәа рыла, Гәдоуҭа араион аҿы акымкәа адгылара зҭаху апроектқәа ыҟоуп. Гәдоуҭа араион 10 проект рҿынӡа иҟаҵоуп, иҳамоуп. Ауҭраҭых, ашәыр ҵлақәа реиҭаҳара, арахә рҿы ҩ-проектк ҳамоуп. Зыӡбахә ҳәоу апроектқәа зегьы аларҵәара роур ақыҭанхамҩа знапы алаку ауааԥсыра рзы ицхыраагӡахоит ҳәа азгәеиҭеит Иури Кәарцхиа. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.